Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan memberkati. Horas madihita salhuna latama parmingguata di bagas setikion ala jungolo mahita martangiang nahohom di bagasan rohat tabe. Amin. Tapuji Tuhata marede mahita sian buku ede nomor tolu ayat sada sahri ayat tolu puji Jehovah ale todiko.
tubuh hijau Madonna lesana, jalanan mulak ke tanoi, nahi nabela otomoja, moloni bodo tanomani, dan jol mahasonangani, Ebatado habosoki, Haleluya, Haleluya. Jesus Kristus Tuhan kami, mulut dimakan doamu, jangan berkurang doamu. Haleluya, haleluya. Mari hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songono dohata ni Tuhan Jehova, manang ise na mamilihon hamauliateon, ido na pasangapau, jala na mabahedalan, asa hupatuduhon tu ibana, hatuaon ni debata. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Partang yang mahita, ali Tuhan debata pargugo naso hatudusan amanami na di banua gijang. Mauliate marohanami tuho, ala dilehon ho anakmu na sasadai tuhami, jala dipalua ho hami, sian gonggoman ni sibulis. Upangido hami tuho, sai ramoti hami di bagasan hatam, asa margogo hami, jupa masa hasusaan dohot hagugutan. Sai sesa madusa nami dohot pangalasyon nami di hatam na badiai. Sai parbadiai marohan nami marhite-hite todim. Jala pamasuk kami Tuhan ngoluas sugut. Asa pujion nami hodisi rodi salileng-lileng na. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Kalau tanganku tiup mau
Tangihon mamuma patik ni debata di minggu tasadarion ima sian patik paduahon dohot patuluhon dohot lapatanna. Patik paduahon dang jadi ganaomu jaladang jadi sumanommu manangahan na di banua gijang dohot na di banua tongaon rodi na di bagasan aik na di toru ni tano yang gotunggabe si sobaon manang siuluan. Dia do lapatan ni odo. Ikon dihabiari rohatta di bata. Jala ikon holong rohatta di ibana. Asadang jadi iba marsoba tu sobaon. Manang tugana-ganaan mangido hangoluan siani. Jala dang jadi oluan begu. Manang ulpuhan ni hadatuon. Jala dang jadi pos roha di ugasan ni homitan. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon goar ni debata yang gosoture dalanna. Ai hona uhum na dusugut akka namar sineang di goarna. Dia dolapatan ni odo. Ikon dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang hita olo mamurai manang manulun-nulun manang marujar-rujaran naroa manang mangasi marhite-hite goar ni debata. Ai dinatar sosak doho di tangiang doho di puji-puji ado si dohonon goar ni debata. Ima sahatna atong rak mangidukuko mahita sian Tuhan debata laho mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata sai pergugui mahami mangulahon naho bartu patik mi. Amen. Poti madusata diado pandidebata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di banua gijang. Para si roha na sumurung midahami.
Uparhatutu jala hutopoti hami do dosa nami, dohot pangalasion nami nagodangi di julum. Tatap mahami marhite hite asi ni roham. Jala sama sa dosa nami saluhut na. Ala ni pakokop ni anak hakolongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata. Songon sitong na manguluaw ninna Tuhan Jehova. Tung na solomodo rohaku mida hamatean ni parjahat. Nalomodo rohaku mida hamumulak ni parjahati. Tumadikod dalan na asa mangulu ibana. Asa ngapon ma di debata na digincang. Amen. Bapa
Hatani debata turpu epistel di minggu tasadarion imana tersurat di Matius bidu 15 mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat sia tajaha marsikat soring. Dungi Roma akasi boto surat dohot aka Parise sian huta Jerusalem madapoto Yesus ninama. Puasa diloasi akasi sianmi adat nasian aka na tua-tua aidang marburi nasida lau mangan. Alai ninama mangalusi nasida ya hamu puasa lau samuna patik ni debata paingot-ingot adat munai. Ai debatado mamatikon pasangap ama amangmu dohot inangmu. Iana marburai amana dohot inana si pusaon do. Alai hamu mamudahon ya adong namadok tu amana tu inana pinilihom matagonan na patut hian pangurupiku diho dang pola behalaki pasangapon amana manang inana disi. Gabe disegai hamudo patik ni debata di bahen adat munai. Hamu pangasi nasitong do dapot di hamu hata na sinirakon ni si Jesaya dina di doknai. Di pasangap pamangan ni bangsod dohau alai anggorohan nasida dao dosianau. Rapita jala magopodo pabahenan nasida pasangaponau aipoda ni jolmado di bodahon nasida ima sahatna martua doa kana tumangihon hata ni debata jala naupeopsa. Amin. Tidakon maha porsiautai songon nahina tidakon di dongata saha porsiaon di sadok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargugo naso hatu dosan na tumo palangit doho tanoon au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean sianton di porbadia adorang soha bubuhan ido tu hatta na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mati tarpajal do ibana di hau pinorsilang na tua tu banua toru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lauhun tu siya munilibata Jehovah amanai pergugo na sohatu dosani disimba ibana pay mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ditodi perbadia jaladong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot dihasesani dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu sugo daging ni halak na mate dohot dihanguluan na sorasuda. Amin. Oras tabege matiting di Huriata HKBP Rawamangun Minggu 1 September 2024 Partangyangan Week
Rabu 4 September 2024. Sada Wik Rawamangun Sada di Bagasni keluarga Thomson Edison Hasiholan Simanjutak Rospita Helena Borusitorus Jalan Rawamangun Muka Selatan nomor 10 Sia Rawamangun. Inganan Partangyangan di Ruang Timotius HKBP Rawamangun. Kamis 5 September 2024. Sada Wik Kayu Putih Kafling Polri di rumah keluarga Nyonya Sinurat Borusi Tanggang, Jalan Kayu Putih Tengah 4C nomor 50 Walu, Jakarta Timur. Padidion Nabadia, Minggu Sadarion Sada September 2024 di Parminggon pukul 10 WIB di Patupado Padidion Tu Dakdanak, Torop ni Dakdanak Nama Jalo Padidion Nabadia 5 halak, opat bawa Sada Borua. Maka tidak kon haporseaon manang katekisasi sidi khusus. Minggu Sadarion Sada September 2024 di Parminggon pukul 16.30 WIB di Patupado maka tidak kon haporseaon manang katekisasi sidi khusus tu 12 halak naung marsiajar na 3 bulanon. Parheon Naposubulung HKBP Rawamangun. Seksi Naposobulung Patupa rangkaian kegiatan Parheon Batak Night Show di hari 10 Agustus 2024 sahatu 15 September 2024. Aka rangkaian kegiatan Parheon Naposobulung Batak Night Show Boima di Jaha di Harotas Titing Manang di Warta Digital HKBP Rawamangun. Obar tu Parheon Naposobulung Seksi Naposobulung Patupa kegiatan Naposo mengajar caroling di Panti Asuhan Pondok Kasih Agape Ima hari 7 September 2024 pukul 10 WIB. Seksi Naposo Pulung membutuhkan tenaga pengajar Naposo aka donasi berupa hepeng, kebutuhan sehari-hari isarana, susu, tisu, sampo, obat-obatan makanan. Donasi tu panti asuhan Boima ditransfer tu rekening BCA 0 sia opat sada opat onom sada pitu sia tulu atas goar Leonardo da Vinci. Informasi Boima menghubungi Esther Sinaga 0 walu sada 2 sada 2 walu pitu 2 walu 52. Parheon remaja di Patupa 10 Agustus 1 walu September 2024. Aka kegiatan Boima di Jaha di Harotas Titing Manang di Warta Digital HKBP Rawamangun. Kegiatan AMA HKBP Rawamangun. Seksi AMA HKBP Rawamangun mengundang Aka AMA naung marumur 23 tahun tu gijang laho margabung tu paduan suara pria nanaeng maddohoti Pesparawi DKI di bulan Oktober 2024. Latihan di Patupa Ganup hari Sabtu pukul 10.30 di ruang lantai 2 HKBP Rawamangun. Informasi pendaftaran Boima menghubungi seksi AMA HKBP Rawamangun. Pesta Parheon AMA dan ulang tahun ke-25 HKBP Sukatani. Minggu Sadarion Sada September 2024 Punguan Hama HKBP Rawamangun ni uluho ni Padita Resort Padita Baner Ciburian MTH mendohoti undangan Parheon AMA dohot ulang tahun pa 25 tahun HKBP Sukatani Resort Paulus Depok. Titing naeng marbagas, titing paduahon. Sada naeng majalo pasu-pasu parbogason ma ragil satrio ganda manurung. Ruas ni HKBP Resort Suprapto Jakarta Pusat, anak ni Amata Indra Ganda, tubuh ni Inata Endang Tasikulan, dohot Orowanna Priscilla Boru Pasaribu, ruas ni HKBP Resort Rawamangun, Wik Kayu Putih Kafling Polri, Boru ni Amata Rao Pasaribu, tubuh ni Inata Loli Boru Sitinjak. Pamasumason hari Sabtu 7 September 2024 di Garija HKBP Resort Rawamangun, Jakarta. 2. Naeng Manjalo Pasu-Pasu Parbogason ma Hendro Daniel Hasibuan, ruas ni HKBP Bandar Kelipa Resort Epipanias Tembung, anak ni Amata AKP Purnawirawan Besar Hasibuan,
tubuh ni Nata Ratna Dewi Borusiahaan, dohot Orowanna, Grace Ta Borusitanggang, ruas ni HKBP Rawamangun Wik Pisangan Gading Raya, boru ni Amata Togar Sitanggang, tubuh ni Nata Rumodang Lydia Hana Boru Siringo-ringo. Pamasumasuon hari Jumat 6 September 2024 di Gereja HKBP Bandar Klipa Resort Epipanias Tembun. Tuhatama nama sumasu nasida gabe parsaripeo nadenggan di tonga-tongata tarlu mobi di joloni tuhata. Ruas nataba. Minggu sadarion ta jalo do gabe ruas nataba ima namar baju Diakones Diana Kristiani Borumalau Rosian HKBP Resort Balige alamat Jalan Haji Ten Opat nomor 10 Walu RT 6 RW Tolu Rawamangun Jakarta Timur Wik Rawamangun Tegalan Jongjong Mahamu. Tuhatama nama sumasu nasida gabe ruas nadenggan di tonga-tongata tarlomobi di joloni tuhata hudul Mahamu. Universitas HKBP Nomensen Medan. Universitas HKBP Nomensen Majalo pendaftaran mahasiswa baru kalender akademik tahun ajaran 2024-2025. Gelombang patuluhon tanggal 22 Juli saat 10 September 2024. Pendaftaran langsung manang luring manang offline. Tempat pendaftaran di unit wakil rektor. Penyaringan dot pengumuman hasil ujian di Patupa Ganup saat secara online. Informasi lebih lanjut Boima dijaha di aplikasi HKBP Rawamangun. Efisiensi penggunaan Harotas Titing. Obar tu program kerja dot anggaran HKBP Rawamangun tahun 2024. Ima efisiensi penggunaan Harotas tarencana hondo mulai bulan September 2024 pencetakan Harotas Titing tahurangi ma. Titing Boima di-download di aplikasi HKBP Rawamangun, tersedia di Play Store dan di Apple Store. Manang scan barcode di baku di Garejata. Namoding, di hari Sabtu 31 Agustus 2024, nunga jumulo moding sahala ina, Iomas Helmina Borusiahaan, umur 77 tahun, tinading niamata Situa Wilson Tony Sigalingging Nahinan, alamat Kampung Pertanian RT 10 Sada RW Sada nomor 40 kalender Wik Kampung Pertanian. Tuhan ma nama ngalehon gogo dot pangapulion di keluarga na tininggal hon. Pilihan dot aka udut ni buah-buah tajahama di Harotas Titing nong pinarade ni huriata di pasu-pasu di Batama aka barita masa dot ulaun aka si patopauta bahen sangap di guarna. Songoni ma Titing di huriata minggu saderion mauliate. Hawolong asian gereja
dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramuti akate-ate munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Amanami inanami aka naposo dohot hita saluhut na napungu di bagas joro ni Tuhata hata ni debata na gabe ojahan jamita pataruhok kita nalaho makanguluhon asinirohan ni Tuhata tujuluanon ima sian buku 5 Musa biduopat ayat 1 ayat 2 diudutima tu ayat onom sahat rodi ayat sia. Tabuka mabibel tabi jala tapai hutihut ma songonon ma didok hatan itu hata. Nuaeng pe ali Israel say tangihon maaturan dohot uhum aka nahupodahot tuhamu si bahenom muna asa mangulu hamu jala masuk hamu tutano si teano munai nanilehon ni Jahuba debatani opumunai tuhamu dang jadi abamuna tuhata naung hutonahoni tuhamuna jala dang jadi orwan muna siani ikon rado tamuna do akatona ni Jahuba debatamunai naung hutonahoni tuhamu atong raduti jala ulahon hamu maakai ai ido gabi hapis taramuna dohot hapat tasomuna diado panya kabangso iadung dibege nasida saluhut akaturanon gabi dohonon nasida ma bangso napis tarsahali jala napatas marroha do bangso nabolonon ay tung tu bangso na bulod dia masongo ni jonok akadebata. Songo Jahuba debatatay manang pigahali pehita pa jow ibana. Ay tung di bangso na bulod dia maadong atura dohot uhum na tigor. Songo sadok patikon na hulehod dia do pamuna sa darion. Atong ramoti madirim. Jala parhamaol situtu todim. Asaunang lupa roham di jamita akanaung ni ida ni matam. Asa unang talus siya roham salilik ko mangulu. Jala ikon pabotohonommu do akai tuaka anakmu dohot tuaka pahopum. Disido yanggo sahatna. Aka manami inanami hita aka bangso na pinilit jala naung pinaluan ni Tuhan Yesus. Ahado na marga di ngolum. Tuaka na toras, songon na toras. Ahado na marga di ngolum nuaing. Ahanaw marga ka manginang? Muluak ka na poso? Ahado na marga di ngolumuna. Molo songon halak Kriste kamu. Songon halak Kriste kita. Ahamanaw marga di ngolum. Au sugari rahudo buting. Adong dapotawi juluan bibil peak. Tenang dorahita. Toema. Dakpola buay. Manang dohonot ta. Dakpola marsa kitara. Dang bibil hui. Manang mulu bibil tapi boy dohonot ta. Dang magui sido yan no.
Alayaw sugari hudok buti. Adong handphone na pihak di san. Elias security. Manang hudok buti. Adok cicin nuaing ison. Rapid tersudido medadap akka tangan na manang tasna. Ay sido pinuaing ciciki. Manang songon na kaning hudok. Adong handphone di son. Rapid tor sikka do hita bah. Sutung handphone ku. Argai. Inna rohani akamata do inata. Sutuk kabotoan ando naka we aki. Habotoan ando naka putu-putuki. Bah disido dohot mobile banking. Rekenikku. Tutu si tutu di dia artam disido. Sahalinai di dia artam disido. Ido pasti dui. Ya di siartam nau marga di sido roham. Jala mulu arga situ tudo di ho artami, setu sido roham pikiranmu doho tangiangmu. Jamot tonommu doi. Dangadong rahasia kitaon nama bain arta nama rarga situ tu peak-peak di joluni pitu di alaman. Dangadong rahasia tonga-tongata nama bain kuci ni jabuna sakko di garbang ni jabuna teh. Toe ma dang mago jabuon. Inna manang roa mata dang donon nara baluk mesi kuci ni jabuon. Ai se mangangka inatan no ceni songoni belgana. Dak songoni rado honon nate. Jamot tonon nado dia kuci ni jabu. Mololao akama do ina ngasa di kendaraan hudul itor say maos de suku nate. Ngay kuci ho jabu paite jo upatakas jo o nganyo kuci nga beres be kuci ni lamari dia o ngahung solot top be nangapas be patakas jo jadela nunga sude nunga patakas jo turu jone kuci ni lamari patakas ida jo manang nadi dia laus molo argado di natoras akanak konna dakkea di pajalang natoras geleng na songoniate. Tiado di pajalak kamu songonia kamanginang. Batoy ma banok tubu-tubu ma baluk mesi. Debatado mangaramoti. Tiado be kamu songoni. Manang idoko kamu do ngapi nasik kolahon itibbo ngay botoy mabuat dalan na. Pasobu mesi. Tiado songonia kamanginang. Manang doonom muma jamid doaw di parsikolani sikola na jagudui ngahugarar wak sikolani tibbo-tibbo toy maborha bema dak pola say dohono bema nangatu si dohono mudo songoni daong alay songon natoras na marholong ni roha natoras akan na marbisuk natoras na bertanggung jawab pasti dohono muna sa kababa dua kababa hata tugeleng munay ido kan Gariada kaina dak kola sa kababa dua kababa. Olo jo patu bek-bek. Ido kan? Ay dia tasmu, ay dia bukum, ay dia sipatum, ay songon na kotor bajumon, burjuhan non. Unang mga lwalo tu gurum. Ido ate. Dung mula pe sa sikola tong do songon ikan. Manang dak kola tu dana SD. Di pangaratoan iramoti hamuna do pe kaya na komunaya manginang. Ipangaratoan ipakulingi hamu do pe manang itpadel ko kamu ma aga mau liate matuhan lao do happy beban keluarga sejebuon aku Pak ngalau bebana blok nomornya dari handphonemu toy maluk mesi itu radong do hamu ina ngamang nama blok hapus nomor nain na hamu na do daong ido pe mangalak ka sejebu ngapitor hitir-hitir rohani akaina ido kan molo akama apalagi bolo boruna lao songon na tegar do bohina buti lao borunai alai dukolip songon na makitiri ma aku Tuhan songon dia do borukino aingan non natoras jojo do sa di dokon naing manga si pangano ni bana daktaral langaw si pangano non buado no aing gelek ku di pangaratoan buado no aing anakku di parkosan na mga do no aing sutukolan na aka si panganon na soseha maya panganin waing.
ala arga situtudo akayanakoni di rohamuna. Arga situtudo yanakoni di rohani na toras. Ay holat tusina manipina. Tusina matangiangna. Tusido do na sinarina te. Dang adong na toras rana madok akan na tua-tua nong ubano dison. Nong martukot. Nong marpahopu nong paborhaton yanakon na marumah tangga. Dang adong doperana madok. Toy mga upagawik ko sutung robe ho tu jabon. Adong na madok songoni hamo kainang. Manang adok kamu na madok toy ma. Hong adong inatambang urus-urutco. Rado ti rumah tanggap sutu kubereng be sutu kuanggo wa mi jabon. Adong na madok songoni daong. Gariada say tongdo bohado inang. Bohado amang. Satu pahopui gariada suku nate. Sehat do pahopui. Roalus na, sehat do ma, alay, puang susu na majo kirim. Malo-malo museo datong akagelingi madokon. Na malo apa hopu mo no ma, na malo apa hopu mo bapabiring juni. Ayo buat dulu, ngomong dulu sama opung. Nah, dokon ma, halo opung, cantik kali cincinmu, mama aku belum punya pung. Malo si tutu, dua tong. Lau songoni mana yang atusata jalai dauta, songo dia holong ni rohata na marianako na margeleng, songo dia holong ni rohata tu akan ata holongi, say maos mula hula dohita, dang marnalo jamat dokon akapoda pangajarion. Dang lo jamangajarhon akan nasitong akan narikot, say tadok asa mangoluho, asa hasea ho. Dang na diawon nariko da jojo dora kanatoras madokot to akageleng na burjuho marsikola burjuho parsiajaram yun ako na marmea po iripuhodo roa mululuja peo masongonon dang mamarsugo na menikmation bukan mama istri mo nanti sama anak-anakmu uludo ramad songon yate dang diaw na rumikoti alay uloja doaw di baik ko di parsikolamon. Songoni maholong ni natoras. Tuaka yanakon nadang marnaloja. Mulai siya natubu satu na matua. Tung songo dia pe tibo ni parsikolan ni geleng. Songo dia pe malona. Songo dia pe morana. Di roha ni natoras. Toktong do ikut tanggung jawaban na yanakon na. Toktong do ikut tanggung jawaban na jaran na kapinoparna. Satu songo dia pe tahonguluna. Nang nasubo iba na mere siya punuman na, dohonon na do, aka ajar na tama. Aka yanakon na marroha pe, aka yanakon na marbisuk na makormati na tuwa-tuwa na pe dohonon na do tunatoras na. Tangyakonon na do tunatoras na, nakpe naunggali di parsahito dohonon na do, Tuhan, pagajang jomur nyo makodo bapakon, riko do pe dihami poda. Riko do pedihami pangajarion. Las estolu es campur do esteler petaho gelari. Dido do riko do dihami. Ido nanengi dauta asa hanguluhonota jalarado tata molo adong uhum do pati ni debata. Haruhita akajol mana mangulu na toras taboto mabain aturan. Tabo to mabain akapuda tu yanakon na taholongi. Lamu madebata natajo natagwari ama. Natajo natagwari para si roha. Naguk hamuliaw do hasangapon. Di boto ibana do naduminggan. Jalay boto ibana do songo dia hadirion ni. Sudi hita jolma. Aka natinopanay. Alanido idaota molo mudileho debata uhum nai dang nalaho manguhumi molo dileho debata patiki dang nalaho mga bati jolma asa mangulu di bagasalas ni roha molo dileho debata aturani dang nalaho mga bati jolma mangulu nalaho pahebakon aka parnguluon na hadirion na ng saluhut na adong di ibana. Alay sada na matsay
Iboto de bata dihita saluhuna hajol maunon ima. Si jugal rukung dohita sudi. Natakang si tutu dohitaon. Juk do taboto. Juk do tatusi. Alai tatutun. Idu asa saya dong padohan. Ya aturan kan dibuat untuk dilanggarnya. Ido kan? Juk dui. Jalaolo do saya tadokon. Ya hukum dibuat untuk dipermainkan. Kalau tidak ada hukum untuk dipermainkan, nanti apa pekerjaan jaksa dan para hakim? Apa pekerjaan pengadilan? Sayolo do margere-gere songoni. Tutu si tutu, ido tong na di ida debata di ngolu ni Israel. Na di pardalanan dang sah do petutano kanani. Sabutul na moloy dokon ulangan, kitab 5 Musa, pati kong nga dilehonon di kitab Keluaran. Buasa ikonula konon na muse, aido hatani debata, ngay pasahati. Buasa polay dokon ulangan, buasa polay dokon Deuteronomi, buasa polay ulak konoton. Sa halinay, tarsongon na torasidoy. Tarsongon na toras na madokot tugeleng na, taksay sa heli hataon. Garu sa 10 heli ni dok tugeleng, tok sa yolo mangalo do manuda. Saratu celi ni dok, olo do rosogo ni rohana. Iripudo na sugo roha mangidaybana. Saya di dok patu bebe do makon na remengan. Manang idok tu bapak na patu bebe do bapaw na ributan. Ang guamat tokan seheli 2 heli do makatai. Jadi BG. Laho tu sambang ngarato burjuho songonon marsiajar ho seheli. Akama biasa do dipasik do ate. Padu halihon bereng. Patulu haliho pitoridodo. So tuk sanga malapak tang gurung mi. Horbo doho manang jolma. So tung ika pinggangonan no malapak tu tang gurung mi. Ulahon na binotom. Pitor jalodo. Ido kan? Mulaka na jolo, akka na toras, dakpo lagudang makata ito akayanak ko nakamate. Holan, inna. Pitoriboto do kan? Hola ni serbeng buti. Bah songon nasik pamereng di bapaw ninna do kan? Lausi do akay natan waing do akamata komunikasi non verbal di rumah tangga kat songoni do. Mga namatay. Hola ni do magkuling natay. Inna gak jadi. Polisi to ba? Hola ni buat muse asing batu ni natay. Inna mau lihat tema Tuhan. Ngasukuk bediau. Tersongoni do kan? Manang molosongon nasik kudi-kudi ni amatay bereng buti. Bah, nga iko di amata. Si mamau. Alay coba jo tidak dana nuaing. Iko di nato rasin na buti. Ralus na. Kenapa mata mama? Bapak agak lain ku tengok mata bapak. Kenapa? Ke dokter kita. Kenapa bapak tengok-tengok? Enggak senang. Itor mangasangi doate. Jugul do memang. Alani bangsa Israeli diulak ko debata. Nasida ngatubu di tano pardalanan ni nama. Oppu nasida do haruar siya Misir. Tu oppu nasida do dileho patiki. Alaidang mu batakang na. Nakpenauk tu pinoparna. Dang mu bajugulna. Ido asa didokot tu bangsoi. Tangihon. Jalaodo na tuhita tong sadarion, songon hurian itu hata, Israel pinay baru ni debata, hita saluhut na. Tangihon, mulai dok tangihon dakola sekedar mabigi, mulai dok tangihon ima bigi jalaulahon, mulai dok tangihon bigi jala pikirhon, mulai dok tangihon buka pinggolmi jala parrohahon, atusi jala mulai dok tangihon ukap si pareommu doh uto-utomu asadong pangatusiyommu dakolan na mamolus buti ido mulo taida hata tangihon Shema Israel dakolan oto ema na minggu nasal pungahubigeon na taon nasal pungahubigeon odo torut catanion daong dakola congoni
alay ukap si pareommu dohot pamikirommu, asa adong diho pangatusion na tama. Botommu ma nang dohot mangulahon. Mulay dok asa mangoluho, dakolan arasa namarhosa, alay asa dipasuang ngolum na dinggan, dipasuang ngolum songon gobaran ni debataho, dipasuang ngolum songon jadi-jadian na parjolo na jonokko doho debata. Molo didok asa mangoluho, ima asa hipasdo todim doho pikirammu, dang marsak payutiu portibion. Molo didok asa mangoluho, asa buanommu do hanguluan tunahumaliak ko. Olo do buti, dia kapartikian nuaing, dak pola boa na peting mangolu iba. Asa harus jago iba na nako tugijang, idigi halak nasing. Asa jago idaw ni ba na di jolo ni bos, iba may iba na si pata cari muka, saheran na kehilangan muka iba na, HP, tebal muka do soy boto ila. Atar molo isi bos na taridokon, iya begitulah pak teman-teman ini, nggak tahu saya kenapa. Manang bolo isi bos na tarsongon na jago iba na cari muka. Dak songoni, alay molo dido asa mangolu ho, asa buanom mo do hanguluan manang natudia peho. Ido molo di ulakon tuhita sa darion. Jala tutu si tutu didok di pataru tuhita kana porsea, dang jadi abamu, jala dang jadi orwamu ninna. Iko jamo do hita dison. Taida na kaningan sian kitab Injil Matius adong di sidi do Tuhan Yesus ditegur aka parisei alaniaka ada nasida, alaniaka tradisi ajaran-ajaran nasida, gabe di apudihon hatani debata, uhum ni debata. Jadi ikut jamo do hita dison asa tutu si tutu dak tabata-bata hatani debata manang orwata. Yesus peidodo, saya datang bukan untuk meniadakan hukum Taurat, saya datang menyempurnakan. Tidak akan ada satu iota pun, satu titik pun tidak ada yang akan diubah dari hukum itu. Itu nadiro Tuhan Yesus. Jala buasa dang polari kota ba manangoruan dido par pesalmen sunding gaddo uhum ni debata sempurna. Hukum dan aturan Tuhan itu begitu sempurna. Ido didok. Jala tuakan alanggus mana madabai hatani debata takas do hatani tu hata madokon ninna buti molo didok di oda opat unang abay hamunin na asa unang adong gabe dihamu anon dalan na laho manorui manang laho menghukum. Dido debata di podat satabi, podat 30 ayat onom. Boyan notay danin nabuti. Unang abaya kahatai, asa unang iba na mamitsak ko gabi pargaga maho maon di dapot. Nang di Musa 5:10 pedidodo, sadok hatanong hutonahon ito hamu ikorrikotan ni rohamu na do laho mangulahon. Dang jadi abam muna, dang jadi hurangam muna. Tungsura hehe di tonga-tonga muna sada panurirang, manang hala si parnipi, pola dilehot tuho sada tada manang halongangan, ro do huhut atong tada dohot halongangan. Naung pinabuanay hiat tuho ninado, beta hita mangihuton tu debata sileban akan naso tinadamunay na sa ilaon jalamar sobba hita tusi. Alay takas madiuduti muse molo di hutokoi anggoho hona uhum maho. Disempurnakanlah itu di pangukapod 22 ayat 10. Au makatidakon diganup na ubigi akahata panurirangon ni suraton. Ya adong naman nabay tusi taban ni debata matuibana kahaporsuhon. Natar surat di bagasa bukwon. Jadi molo adong namamuati akahata di buku panurirangonon. Buaton ni debata matohapna na dihau hanguluani. Jamot si tutudo di dokot debata asaw nang munggil-unggil
jalalari tu satu son ngolu ni na Porsea. Dangaban alay hanguluhonoton, rado tamay, jala molo ta tusi dengan holong ni roha dohot uhum ni debata, ima disido debata di hatanay, hanguluhonon ni na Porsea ma, Kristus Jesus, firman yang menjadi daging, halatsonon namay. Jala molo tung tudia iba na mga laka dohonon nama, mauliate ma disod do jongjong debata ala adong do uhum na dison. Amang inang pos doroha akan naburju do hita saluhu na par minggu na ringgas ate. Akan natoras na mabuat terdidiope kan, kana ringgas do mar minggu kan? Tadado sa pardopahani. Aledang binoto dak sida roha au. Debatado sida roha. Anggo sa buhi mula bodo. Per minggu do hamu kan? Ido kan? Pinoma sa heli sa taon. Daw nga ringgas do halako na. Pering cubuhin ini labo-labo na eh. Mula kaupung na pe adong do taheya ka alapigaw na ka anak pertama. Rodo kaupung na tulang na. Rodo kan? Kaupung na pe ka naringgas do. Dedi do taheya kaupung ni terdidion no ay tulang na. One jabu do para dihona. Ay ma. Unak songon na hutanami. Roy ba na marminggu, bapak na, polat tiki tardidi mageleng nga. Mulo dang, ba mulo maluway ba na. Mulo pa doon ni hala adong Kristen Paska, Kristen Napas, Natal dan Paska, polat di si marminggu, adong musedo pinoparir siya ni. Polan tardidi geleng nga si di ba na marminggu. Ipi mo dohodok. Dang itangihok kata ni debata, anggo alakon nakanikwiri sa manguduhi do. Daku boto tak na mo dohodok. Takas do idaot tama naburju do tutuhi tamar tangiang, naburju do tutuhi tamar minggu, alay dakkolani na pinangido ni debata di ngulum, dakkolani na diajar hot debata di ngulum. Ibadahmu adalah hal yang bagus, alay sotung gabe pitor par di halat cokko holani na madokon na poso ni debata doaw na Porsea doaw. Alay di do Tuhan Yesus do dakkolan na majauh-jauh goar humarsugo paluaon na diari paruhumani alay ise na mangulahon parsuruon ni damangi. Bukan mereka yang berseru-seru Tuhan Tuhan akan diselamatkan, tetapi mereka yang melakukan kehendak Bapakku. Ulahumma pati ni debata di ngolum laos ido dalammu mangaraduti mangaramoti. Dalammu mangaradoti, dalatta mangaradoti, mangulahon. Dalatta mangaradoti, ima mangulah-ulah kom mangajari. Takat si tutudoi, didok na kaningan. Tuakan atoros na mabuat danakon, unang parmemya pamude bata. Marhiti na maparmemya po jajimu na tu de bata. Unang parmemya po kamu de bata na marhiti na maparmemya po garejana. Rotu sotu hagabi pirawamangu kolat tardidi. Holang mengalapor adong nariko di ngolum. Alay marminggu tu sod dakya di buat ko gelengmu. Marminggu dakya di buat ko pinoparmu. Tu satu sod do lao. Dung mate ho muse mula ko tu hagabi pirawa mangun. Dangi. Nama parmiamnya po debatado ho disi. Mululomoro hani debata di sadako marminggu. Di sadako maringana tusido ho bahenonna. Tusido hita bahenonna. Alay na dipilih debatado asa di soko tubuh marura marparbue. Man na di bahet debataho gabi huriana di son. Dang na so godang hurian ni debata di Portibion. Godang alay molo di suak ko di son. Asa di sodo ho marlapatan. Tu huriaon nang marhite huriaot tu Portibion. Ajar ho ni mula hulak takas do ihang uluhor rawamangu ni. Gedung sikola minggu na idokod do sinantam. Jamo do huriat tadi si. Mulai na baru tubuh saat tu na SMP persikola minggu di bahet do di son. Unang adok si daliam mo nalilingan. Mulo kongres boy do lilingate. Tabo tro tahe kongres. Kong ko tak beres-beres. Songo kalak batak. Romar tamu di bangku tamui, di ruang tamu. Oke madalae, oke madaito, oke maupung, oke. Merek dua lak katu pitui. Jadi songo ni matongan satu ngajom mai pitui. Oke mada, oke. Lau muse merdalet tu pintu gerbang. Tok satu ngajom mai si. Takat si tutu ulah-ulakon ajarhon asaunang adong halum lamon di Portibion. Asaunang adong halum lamon
jalatusima lasni roham akan natoras. Molo husukun nakaning dia do arta na marga di ngolum songon natorat co ima geleng pinoparmu. Atong asaw nang luang ako di ngolum paulahulak ko na jari. Ulahulak ko na jari. Una ko lang manukup PR. Mana PR mo? Mana buku mo? Adong do siya kita na say manukut taheto gelek taganupari. Udah berdoa kau amang? Udah berdoa kau winang? Udah kau buka Alkitabmu hari ini? Manang seholan na patu bebek do sekolahmu, tasmu, bukumu. Ido na patu bebek. Malodo geleng mi alai ida ma. Laos ido gabe hatsi ni roham dohok bobammu. Ay hola kapistarat do. Portibiodo diajar hoko. Dang di dokoko biar mida jahoba do mula ni parbinotoan. Ulah-ulah ko ni odo na yung namago. Langgut si tutu akan natoras. Langgut si tutu aka ama dohot ina. Leba si tutu. Jadi muluy paingot tu hitan waing mga raduti ulak ko ni tu geleng mo ganupari. Di 5 Musa tu biduonomi di dok surat to ni di tohang ni jabum. Surat to ni di keningmu, di tanganmu. Ulah-ulah ko ni ganupari mana kudul ho manang jongjong. Dinalahobor hat to manang namudum. Paulah-ulah ko may. Asaima di dok tada hanguluammu. Sahalinay ido nagabi hanguluammu. Akada dana na diajari biar mida jahoba. Boto nido. Si boto roha, boto nido makormati natorasna. Jadi akamanginang, molosongon natorat co, argagel lengmi, ihutom ma atani Tuhani. Ajari ma, asalas roham di hatu aumun. Molo arga di ho hapor seaumi, baem ma diinganan nasuman hapor seaumi. Amin martangiak kita. Puji-pujian hasangapod di ho o Tuhan debata na makaholongi hami toktong. Narodo ho mga raduti ngolu nami marhite uhum doho patikmu. Ido hatadian nami songon hala na porsea. Dang uhum ni portibio ku paihut-ihut tami. Alay uhum na siya koi. Ima biar mida Jahoba. Makaholongi Jahoba. Dohot makaholongi dongan nami jolma. Ido uhum keadilan. Ido uhum moral, ido hukum agama, ido ngolu-ngolu nami na diajar hoko. Dang nasuguro ham, molo dipicak ko hami jala molo dilehoko. Aturan manang patik di hami, alay ala natakatsi tutudo di botoho portibion na lahomago. Portibion na payutihut akka hinalomo ni rohana. Dilehoko pati mo to akka na porsea. Dilehoko hatam tu akan aporsea manugu-nugu alatakas do tutu parsuruommu songo biru-biru tu tonga-tonga ni akababia do ruasmo di paborhato na mangago roha todi na mangago pikiran nang mangago nguluna gog do nuay nga kahapistaran ni portibion lamu maju do akelmu pengetahuan lamu maju teknologi maju akafilsafat gog na mangela-ela na naeng madabuhon mga gohon, mga liluho kaporseaon ni akaruasmi. Alay mauliate ma, rodo ho di hatami. Rodo ho di uhumi, nalaho manugu-nugu mga jarihami. Sayu nang adong na makalanggutson, na menganggap sepele, tidak penting, boy do marsugot taduani. Unang madong na madokot songoni. Tarlumo biakan atoras na pinalumehom mo akayanakon. Arga si tutudo ali Tuhan Jahoba aka pinopari. Argado aka hosani saluhu na dito butso. Argado saluhu na ngoluni dohot akaryari na nilehomi. Unang adong aksian aka natoras. Holan na laho manariho mamikiri portibion. Mamikiri hapistara portibion. Hasangapo portibion. Molo didok kami tahejut-jut songo kalak batak kami. Anako kido hamorao diau. Alay holak kamorao portibio kupagulu-gulut tami. Susah do hami pasikolahon. Alay jujut tami lupa pasahato ni manangyakon itu ho. Lupa hami manugu-nugui mabuan itu parmingguan.
Jojo matutuga be marsak kami holan alaniak kaisude. Alahon na mangalo, mabaynarsak ulaw na sida. Pinasikolahon alay ditutun. Nalaho mangalo akan atoras. Asima rohama leamang. Una kola poda-poda portibion. Una kola poda-poda niyo punami tutuhu pasahat tami. Alay tutu poda madiaka pinopar nami saluhutna. Imadalan namin nalaho mga raduti. Imadalan namin nalaho madjamoton. Imadalan namin nalaho magkanguluhon. Asa tadi mahami dito nga ni portibion. Boton ni hala ma dohonon na ma. Hala Kriste doon. Sihut to Tuhan Jesus doon. Asing do nguluna. Asing do parkarijuan na. Asing do pagkatayon na. Dinggad do rumah tanggana. Imatahe na gabi puji-pujiat diho. Lausong niya ka na marsahi pe. Mulupiak na sida di puduman na sida. Tadaman na sida si huto Tuhan na marpakiri mo to Tuhan Jesus. Molo marsahi na sidang nang dang nagabi di padaw ho. Asin ni Roham dohot holong ni Roham. Akarwasmi saluhu na naso hugwari hami penuaing. Podo mga ramoti i saluhu na. Ho manapatukon nariko di nasida. Tarlumobya kadadana na dibuan na toras na laho tardidi. Napasuraton na sida di buko hanguluani. Jalon na sida mapadidio jala sesaw mumadosa na sida. Dosa niya kau pun na sida na loho tu na sida. Asiroham jala say paingo mahami saluhu na karuas ni huriam. Hatamido di padidio ni. Hatamido na gabi si palua di bagasan Jesus Kristus. Hatamido na di parpadanan na badiyai. Alani molo riko rohanami di padidion. Riko rohanami di ulaw na badiya. Laos hurikoti hami matong hatam di ngolunami. Di bagasan Kristus Jesus Tuhan nami. Mauliate madiho. Amen. Tauduti mamarede laos tapapungo mapilian na muli tuadopan ni debata. Yesus do Tuhanku sihong ko pawon di mana doha po sakit. Tangan nanago mo malugo awon matogo aw dilatapi. Tumakotok-tok sumarehon awon natuhason
Manami ruas ni huria tarlumobi na toras masuk mahita tu padidion na badia. Taparade maroha pikirata marede mahita jumulo. Ayat 2 jongjong manatoras. Ibuan na toras na sinabi tuson ay naipasahaton na puhuratan ako. Hita. Ali amanami di Banuagijang, narodo hami tujulo mabuan akadak danakon, saya si maroham, jalo manasida gabi anak komu, pasu-pasu jala pargugui manasida mangiahi hanguluan sugut, marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Amen. Ato kamu akadongan na mabuat danak si didionon, tangihon hamu mahatani Tuhan Yesus. Laho mahamu tuliat portibion, nin nama doa kasisianna. Podai hamu masaluhut bangso, didi hamu manasida tu bagasan goar ni debata ama, dohot anak dohot tod di porbadia. Ajari hamu manasida mangaraduti saluhut na hutonahoni tu hamu. Jala ingot ma, say na dong anakku do hamu ganup ari rasi rasa ro ajal ni hasyanganon. Manangise na porsea dohot ni didi dapotan hanguluan alay na so porsea hona uhum sogot. Tangihon hamu mahatani debata na tarsura di evangelium ni si Markus. Adong ma akan na mabuat dadana tu Tuhan Yesus asa di jama alay di pitjang akasisian naima na mabuani. Jadi dong di ida Tuhan Yesus sugu marohana di dokma loas hamuma akadak danaki ro tuau. Unang oray hamuna sida ay dia kasih songonido harajaon ni debata. Natutudo na hudokot tu hamu. Manangi sepe anggo sosongo danak ibana majalo harajaon ni debata. Dang bongot ibana tusi. Dungi di haul makadak danaki dia pehom matangan na tunasida. Mamasu nasida atong hatidakon hamu majo hata hapor seautai au porsea Ato ngalu si hamu mahata na husukut tonon. Naparjulo. Di pangido hamu nuaeng di dion akadak danakon tu bagasan na hinaporsea muna.
napaduahon. Beha, naulo dohamu mamudaya nak komunaon asa diboto jala dihuton nasida hatani debata. Napatuluhon, naulo dohamu marsuru nasida tu gereja dohot tu parguruan nehuria Protestan asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus. Atong tapasahat manasida tu debata marhite-hite padidion na badiai. Ali Abimael Sahaladiu Huta Barat, Hudi di mahotu bagasan goarni de bata ama, dohotu bagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohotu bagasan goarni todi parbadia. Amin. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de bata ama, hodi abo bongot mon Tuhan rajaon naulat nyon rodi saliling ilingna. Amin. Ali Kinju Jonathan Sagala Hudi di mahotu bagasan goarni de bata ama, dohotu bagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohotu bagasan goarni todi perbadia. Amin. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de bata ama, hodi habo mongot mon Tuhan rajaon naulat nyon rodi saliling nililingna. Amin. Ali Samuel Hasiholan Hutahayan, Hudi di mahotu bagasan goarni de bata ama, dohotu bagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohotu bagasan goarni todi porbadia. Amin. Kita berkati ya. Amang pegang. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de bata ama, hodi abo bongot mon Tuhan rajaon naulat nyon rodi saliling nililingna. Amin. Ali Melvin Anaha Hutapea, Hudi di mahotu bagasan goarni de bata ama, dohotu bagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohotu bagasan goarni todi parbadia. Amin. Kita berkati. Saya di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de bata ama, hodi abo bongot mon Tuhan rajaon naulat nyon rodi saliling nililingna. Amin.
Ali Michel Anaya Hutapea, hudi di maho tu bagasan guarni de bata ama, do tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, do tu bagasan guarni todi parbadia. Amin. Kita berkati pegang ya. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho dia bebongot mon Tuhan rajaon naulat nyonro di saliling nililingna. Amin. Ya silakan. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasaat hami akadadana tuho jala dijakon hodo nasida gabi anak komu marhiti-hiti padidion na badiai. Asa masuk tuhurian ni halak Kristen nasida di tanoon jala gabi panea di hanguluan na saliling nililing na. Asi maroham doho diakanatoras ni dadanakon. Say pargugui jala ajari mana sida manugunugu dadana kotuho asarap na sida taruli diaka arta di harajaonmu. Amen. Mared de mahita. Jesus happy. Jong-jong mahita. Tatanyakon mapiliata. Ali di bata ama namin na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan dohot na saulibasan na mauliutus. Upasahat hami masyan na nilehon mitu hami pilian nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutjus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparasyak kami pilianon pati bulhon harajaon mo. Di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam mutada hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Manami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmo, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, si sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namardusa tuhami, una kami tugihut tu pangujunan, palua mahami sian pangagong. I hope you're not puna harajaon. Oh,
mahamu di bagasa dame jaloma pasu-pasu siat Tuhan de batang. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaor hon madamena tu todim. Roma 7 natoras nama buat terdidi, laos marsi jalangan 7 mahita kamanginang.